Hi guys, lamsogo norokno ani YouTube channel o. Ang onek din ni pore tini norok bai teisa malai tongo, norok puila simi paithak jora ani video nai tongdi, haikhe nugwi mannai. Ani kwkwi ni kok swngnani thangnai tongo tabuk. Nogo borok kwbangma phaijak. Nogo kaka songrok, dada songrok bebak phaijak. Sasok laima maram tongni, khumrok barlaijak. Nokno phunuk ta hwnna ani hidi bwrwi. Bai. Kok swngnani bagwi thangnai tonglaikha. Borok phaibaikha. Daya sing dah kaki. Video se sago ah. Video se sago. Do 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 photo do. Ablo. Phirogwi thani hinkhe ta sa do. Thango. Manwi da song juta rok. Pura rignai rok tong bebak tongwi. Kholoi tu phaikha tamne bal. Jotono no borwi rwbai di ko, barsa barsa. Yang jotono barsa barsa borwi rwbai di. Yang jiti songno, mami songno, moi songno borwi rwbai di. Hodi moino kaisa rwgana. Moino kaisa rwgana. Oi. Hi hi nono borwi rwgana kaisa. Khum khum khum. Iko. Iko. Ih, ente dong na di goma haisi. O kaka phone ringma mole hingke ba. Bangya. Ka nango. Pendel tongo. Pendel tongo, kaham kheno. Tini jono rok phano nango. Omo takhuk bukhuk kwbang porman no se. Ai manwi tilang bai khna ble. Ayang basa song sina le. Nin bai khe? Thangjak. Tam tam dai rok ang nukliya. Thangliya. Nogo tongkha. Hinkhe sori hamya ba ang thangliya ta. Hinkhe nokni borokno simi rohor baikha. Tabuk khe ang saichung, ang saichung ya ani kwisong tongo. Mamui song tonglai borok. Nwng ayang song tong nono phunukgani. A kanya bwkha phatinai. Khari bo kok sung khaijing nungya. Yang tiki misi tong busu khartanai. Bag yaphar di yago. Da, kenyani yago. Sari kaham jotono no. Tang phano kok swnai rok phai ko. Kwlai ni horongnai. Kharik wngwi tongkha. Horong tongkha. Tang phano kok swnai rok phai ko, ang se naisingjak ang khe. Teng tung mang twijak. Nong nai tongdi ang phunukgano borok phaikha hinkhe. O chocolate baji giri khe da?